чоохтазам тадар тілде, переводчик пар. Иң узун тархыннығ чир ӱстӱндегі чоннар аразында тадар чон. Пістің уғаа пай кибірлерібіс пар, уғаа кӱстіг тархыныбыс пар, узун тархыныбыс пар. Паза сіліг пай тадар тілібіс. Тадар тіл чонның ӱрендӱҷі. Пӱӱндегі кӱнге тадар чонның тілі азал тур, паза ундудыл тур. Тілдің тоғындырылған чирлер азал тур, кӧмес пол турлар. Аның ӱчӱн піс кӧртібіс чииттер. Пістің орын чоғыл палаларды ӧскірерге, школаларда тадар тілдең кӧмес пар. Переводчик пар ба? Чоохтаң, чоохтаң. Пістің амох чоғыл Саяно-Алтайская тюркологияны, хайди чоохтаан Владислав Михайлович. Аны кирек пазох тоғындырыбызарға. Паза піс сағынтыбыс. Пар андағ практика мировая сценада. Хаҷан 50 ла муң чон полза, тударлар институтты. Олар